falla bene è a zero è questa qua eh dai se no andiamo giù a fare quella giù là sotto dove c'era la neve te lo ricordi che c'è la foto con ancora la faiamata e lì sotto è quella foto io me la ricordo e il sasso dove c'era il Gianni era quello là a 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